y el verbo era con él, y el verbo era él. Y creó los cielos y la tierra, y creó el agua, bendito sea, en estado de escarcha, como una perla perfecta, redonda y blanca. Puso en ella las potencias y las esencias, los cuerpos y los accidentes. Luego creó el trono e instaló en él el nombre de el Misericordioso. Colocó el escabel y apoyó los dos pies en él. Entonces miró con los ojos de la majestad aquella bella perla. Ella se fundió de pudor, se disgregaron todas sus partes y se resolvió en agua. La densidad de esta agua contiene la mayoría de todas las cosas. Así fue. Y los reinos de la tierra siguen interactuando hasta el día de hoy, hasta este preciso instante, con su consentimiento, claro está.
Hello.